Аныгы тетимнәктик сайтлар кемгә улык түргәнлек олар яр. Эвенке төрүт жарыга болт табай итите эбит боллагына, билинге кемгә сөп түбәһен атын жарыктаг жон эмие үгүз. Мен атым Стрышков Герман Германович. Бута роттан жабын. Табаттар, булчуттар роттарыттан. Ордак биттен тыйебер ем хоготок. Мен төрөмүн дине ситте күн бар эрданы агам хок болбута. Антон кырардак биттен эле хабар улаптым. Десатын деңге жабатам. Курутун тыга мандарет. Антон осколача первый класс калбыттыра. Кирбитим. Оскола курутун койтан кадаретим. Онна каникул иннер дәбәрәтем тәгә күрүк бертәләтне әле хабар. То күрүк тә улап бытым, онны биле айылгага улап бытым булган. Айдара бем одноклассниктар буттан, бем хастылар буттан. Хаддара каратык урата ус күрүләк бин ханалак булла. Якка. Тоның менен дәрктана булган. Тимиринен уханабын, уңуғынан, кастарестыбын, мағынан. Та сваркалыбын еген невейін. Оны маны оңырына тыла атчым. Качалылары, мангалылары. Анту бітір бітін, хайда хана өйрем бітін, олтықынан? То осколыбын бітір бітім, еге тұттар бұтым. Ол егеларым баллары чоғы едіретен, он колледжге кел бітім без экзаменов. Юридическая. Тон он только и бы не сулер нам бары не битер битим чё идик. А мы без экзаменов институт какие любим. Удетне. А мы юридическая. А тон только и бы не чё идик битерем бран. Мам на деревне веркален администрация оллевит. А я. Какие вы им курдук была. Талак мне не было так. Лето гадже верим битим болан. Тогуна ретибет курдук эт. Кабинет калар ургаган. Үлөп. Бул башка жер бүн үлөбүн деп кылды. Жокускайга барамын, үлөлөп дейм. Поварнан курсу битерем барамын поварда утум. Улахан атта ресторандар көлөп дейм. Онтон токуйдан барамын беверле лихит бинден ипарымыт. Онна хөбүлүк жолунун билгендер каналын. Уханавын сувенирдарым оробун картыналары онна танымыны барыт барыттан карала билеме тоо көрөттүм ди атын жандарым орбуттары деген мага сувенирне мага хендер кайгын онна биле көрөм барамын менин ник болбакка унара атын жойдук мороо метеген жанат онна биле бем биле көндөрөн тупсаран атын жандартан ураттык биле оро Сарыгыннан онна билмандык туган урбаппын. Конвейер биле элдого. А тугара экскузив. А экскузив ручной работа. Онна касылем мандык каталанматтар. Бар татнатын болон эл. Курут бир урбаппын эки тана урар ок бар. Тубайны журналга мигин таар буттара ден. Борисов Юрий Петрович билевин биле элге издательский дом директорин. Оны оллағына тыға бұлтуғы жамыт старатыларға шатуын әе құтта талауы деді. Аймат алауы старатылары. Онтан табағаттарға бір стадаға тиян табаларын туталауы деді. Ол әе. Онтан бір стадаға тек кетей бит. Оны ол қапқаны бар әне әмін арай қарға оны қар түс бітінан нығыр сол көстер оны. Кие соолады бул жана утун бастан кабыл алды. Амантан өйдөн көрбүтү мен эс оолу. Анын жамбар жүрдөн ойдор бар жүрдөн келем барын эттим ба. Эй дүт. Оху ха болон соян. Идде бар дүт. Икки неделени бу хар дести бит кону гүлдөн ок. Дүк жаңларынын бар. 2 километр дак жаңлар балларын так бияга гыным дек. Ну кэлдин. Ок Балтара метр әлі қардыры.
Ойматайматагин табалар бутуна. Онно кухаган хердаринен барар биле. Соон кисти хатан. Эвит. Онна айылга да кисти хатыр булах эхол. Кыллар келен эхолун батан баралар. Таяк келен батан барар. Нейил. Чонтон иккине деле болом барын ойдар меттилер буле. Те барбут болс. Сите хох ратта болоди. Onu min tühen kurdum ara iki gün barına buldum indi de. Tepçek iyi baydık mındık halgından kötün kalın. Turuğru bayı kaya appatın ikkirdi tıkır hılcır ehini. Öyle bultatım. Itan oldum ba. Onu bile hılcı tutum bile. Hana var. Bultu hukbun bu hala hıvçen. Onu iki gün hıvı sağda hıvı tutum. Onu iki gün bir ol bultatım ba hılcı. Bir ıttağ hatim. Kitap alakpın. Eme tistlerinden tururu bay kayalarından barın. Ese karala binatın gün töher bütüm alası uxan mağayın. Aray ehem takkan kalın. Moğunan uyan astı ot. Ondık baltara metr ala. Arğaq bol bakarı moğum inni ot. Ulaqınca oğanı karayan mıgır. Onu ol bəhə tigər allar tigər hırtdaq buna istibit evit əhəm. Qama hıncar bun. Onu ol bügünü gər yühənden ergen kəlin atın ettikten kəlin bar. Onu ol tığız bun istibit tut oxtu. Əhə taqqan kəlin onu allar azı ki kör. Bile onun əmenin kəlin her bıhılaq sen. Dört tühəri gınar bıhılaq. Onu ol sorattan ıttığım umsavarın tüstü. Sıgınaq kəndikten yömen kəlin Çoğas bağa yalık. Hürbetçe metere tukat, hürbetten takkaca. Onu kaya bildir adamın ördüm can sohayan baranlar. Hiç duran istak bunu ehem duran kallemi. Onu yüha kaya dek canını yüha oya turda. Öppar hürentiydim, ıtım hata imcim olurur. Kırcağız oputta hıtba. Oluk nihilat uyan imcim olur. Dölü tarttım deyken, nitten ürerek kırdı durdu. Onu hani beden korbetten barat ayır ba. Onun takka turda takka turda. Mine mi karbu Allah'ı bakıyor ya. Karayma. Ürdüten geleceğin. Hatan tukayı muray meltevi tevi tonu tuttura olur her gir kelle. Onu onu. Öllü ba. Onu da bir ayda atım. Analog. Sülerimin bile kallarım arımın. Al barahınaydan tahara hata. Ulaqancı oğun tukayım. Ana litnere kamsı tam. Mahanan bağalan, kayan. Tavalar bun çuga hata adıvın, tavaların kuttanalılar olaq çuga hayvattır. Tantan malakkalar bu tuğun nahin. Çuga soğuz ağayak beresteli akhir ete bun. Onunla vardım ba. Onu bir uvayı mistivi tevi tada alır bun. Uzay bultan kelbit atın herite. Utara keleni herite. Bütün nihilayan varan. Malakka atiyen çayda atıvıt. Сурук каалларды бут эсе бир ой бут эле хе бул татып үтчен. Сүлө барды үтчен он. Тата кылпыт. Сүлөн бултан. Ал бут. Атоннын эм хок бол бут ал индине. Аны кыр жагастар гине телдеринин эле эхэн битэ кейте диллери. Тан курдук бол бут ал эле. Эхэн Kurutun takır jas ki kurduk bile ki her ay ahıların barı münistan baran balakka. Astoriyalar hep sette bulurgu tuhunan, olak tuhunan. Ta üksün hem bile behele küle üreheller ki ete. Struçkov Yegor Inakentyevich de. Urut eder halden bile pitiletkalar kasta çempiyonlara. Moskva'ya baran premiye bağıtın olbut ki. Ударник кегенден биле. Масына кегендер биттер. Нива. Москваттан алып деде. Толбор. Агаяк сүйс табаны ламбырын почти кетеген чага терди бит. Онно чемпион ударник дагы болуп бит. Тонно күлүлөктөр кеп сирети нуно. Мастакы олугуно деки мастакы харабы келенин кеп сирети. Onlar biller bitter verdikten ugunu uçur evinkileri gör. Ya bas karabıl barakot geliyor gajen.
тулакан тугары тугары табахтар да кален министрлар хел келехта хәрегер арай гугунур хел хулхан байды гун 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 о махмаган арай тумул кандиттан таккан келбеди де бары дире какир биттер эме аккыттар огоннаттар оголор гин курулган көрсө тирде бу келбит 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 тиксери биле сигнал аут па бары бүтүн дулук эме аккынды ногон лаут кодон руттар бастагы вархоттарынын көсүптөр мектем бар таамы мен өйдөн калбыттугун биле тох оголорун кыттаалдан мен эмигин карашандар болду агаяк бийесигин хаттахтар алтайын болу тобар сыйхатерим бол эме жаңгаларга таккылыптар табаларын көрө анда өтөт төт оготун кытта ал сенин деген элдел жыгыт эга түбес биттерин эми Оно вие перден до ким ден ти бур га авара етан карахал жарыгин Оно эгат бехем бран эне тарыгын бута э бир да пыт антан кис итик тигер хата каран калбыт Оно багынан оккус бута хам ол эне гытта Эхем онна икки уола улхан улаттыра баалары бит үйөннөрүн улукмандык семел жүрүү келе келе анау багынан алак кирсен кирсен көйбүттар тэхем анын бүтүн улук караган мигин тести бит жанабыт анды каяк суу дебит сүйүн тирите манды карагар түйөн калыр дери онтан арай манды кымбытым ката караган баара бит жырын тирите астан калбы дөөкеттер отто Сери тому тутухан эбитин бултан оран эле гулик оңорот оңоробут. Эбен кили гуликтен үйү мандык 2 3 метр эле ахырга атын эхелер тыппатынар бирөгүн тыппатын гана тох. Араңас тилдер жахалы. Биле өлбүттөн булыр көмөлөр ал курдук көбөтчү бит бени. Эни. Анда ис органдары деген урагын биле. Антан бир маска чороорго 2 мандык тохоро коле курдук анда төбөтүнөн күн таккарын же 2 мандык көрөргүнө туруура антан ал кенниттен эссе бэхэт неметтен болор аймактаргын кытта үллестаган брааник оңоро аймактаргын кытта табарыстаргын кытта кыржагастар кытта бүлбүлчуттар кытта Отондук повод ровно ем юбилея болбута бегон саха онно. Онно ол бары аймактар бутын табарыстар бутын ыңыран немет оңор бупут. Да юбилей онно немет. Барыларын эхэтнен ындык атын каян. Уйбайты касыпта. Аны гы девикка дылы олок билген эбен кийлерге. Куагана ден бары корыкка бара-бара хитэн хэллэр. Эл атындай дыларга каяңалалар. Онно билгандык буккас девикке дагы атын амуктары гытта тохтары гытта нороптонук улатчан хер эпсе сүтан сүтен хер атын нороттарга билип барын хер ол кухаган онно тылбыт оттум умнуулара ме кухаган мин бем билү жан хаңарарын хиттак мен өйдүбүн онно тубу кепсетеллеринин ата курой биле бем хатан эппеппин девикке тохорогор этикпин эп андаре и то ли ошибкала хост но кей дүргүн эвен кели тохорттак буну хала кабам билип тыга курутун кепсетачилер эвен кели анда мен үйөрүнө алыптын биле мына каралдын мына карар этим эми антан бул атан эн кайдары мунулан калды деп отто баганам ден Бем нороппар, бу бем нехелекпер, бем жаммар сайдыны багарабын, барытатты чугай болын. Атат билигин хата бу деревне бит сайда турар жек кайып, жой байды, кара-каралан, барытат.
саңа дәревіне тұттыңлан, водопроводтар, освещениялар, интернет кирәнігін барды. Олақ үшігей болын ер. Беребет бір жүруе Виктор Викторович Корнилов арас айгаға олегігер бекерінен күттіл өләбіт. Білеген промышынна компанияға идетиен үлелер. Салғы кіне бәйті кәпсерін істеғін. Мен болар қатықтығыға бұқтар ек бүттен едемін. Атақ қалданға төрі әбітім. Мұнда мамалағым ұлқсы бүттіра. Атақ төріттерім болар мамам еңгіраттан едер. Папам болар өліқіме әмен кетті. Тонды ұнтын папам күрәлдік бүттіне рақсан бара бұта. Ұнтын мамам бәйті қоқтай епілі. Қоқтық бұқтық күнім бұрын мамам жандарым күтті еттіқті. Ну хәлі ағы мен барды сабандан занимайсы күнілер әті. Ұрыт. Екке бет бір ойда ақпынар. Ой мұтты білген өлінде болды, білген өлі лейдер. Тоқсыз құла ағының сколаны бітер бітем. Онтын болар ой бүн күтті. Ұзы тұйға табырға өлі лейдер бітім. Онтын үлілен барам мүнтті мен қайдыры. Мені ол батық тияға адым. Ұттайым бір тұй мені ол. Ну қайдыры атыңы бар ықпынары дейін дұмайда атым. Ойым бар, өлі лейдер табаны көрір. Мен дашы бардым. Оттан сколын қаям барады. Тоқсы бітерім барады. Арай тұрттақ мұны повестке кәлі бұл. Тоқсы бітерім барады. Повестке кәлі бітер. Байын камақын үр бұттары оған ұлта аспыр. Онына неге дейін дейін біттір. Оттан олар тоға дейін неге дейін дейін біттір. Әмен кейін онына атаққар пұлсылығы бел ақын дейін біттір. Атақ ұвайбын ұлбадақтары пұлсылығы бердіктін. Оны олар ұйтастамын бірастын. Тоғынан арды қаны кетамын. Оны олар женский тұрсы әдебай дейін біттір, или бұтыл құқатай дейін біттір. Оны олар мен қаддары той, как всегда той, ішпет кей оқ па, доққау. Оны жандар ойын бері хелдер, оны бұтылға өтбақ болын. Оны асырда айт ұрдақпына бұтылғаны оны қатсиген оын. Онда мамам, ол ханы той, бір, мамам тіл білетін кетебім ба. Онда та, түттірі тары сүйрілер, сүйрілер. Іші оны ұлта аспыр. Үнтан сүйрілер, сүйрілер мұрын, үнтан ұры оны ас аспыр. Үңгір, ары, туған ғырдылып, тұпа беске кәлі, онында кәлім бар әттілері бар баққан елдер. Әтті мен осы отыр артыр. Барсын, сүйі бәдік астым. Үнтан ұры бұра сәтті. Қай бұл, мен осы бұл, туын қанына баран қалды бұл жер бұл. Бұл сұпияң қанына өйтер біккен жер бұл. Мұтта мұнда оқ тартығын әрті ол. Оны қанына өйтердің жер бұл. Отты бәға деп бәді қытта жейбім бұл. Мен бұтылғаны қатайда жейбетін. Ол жәзікет түйбіленді кет жейбі кет. Оның бір кет. Оның тұттығытым олық. Келі ұған олық. Бастаян қастырда ел. Оның бәімді сағай бұтым. Оның шүппі дүйттен. Оның шүппі де аны ел олар. Әбен кейін жән аны ұлбаппыт жән барынлар. Оның мені қысатығам жоқ. Қадығы тұғы барқын астым жүйім. Қадығы әбен кей олым бар. Ол бапты барға бейік бара шықтыларын жүйім бар. Байын қолыма кәлім байттам жүйім. Байын қолыма тәйім. Мейін ұлбаттар армия жүйім. Тоға жүйілдір. Түм әбен кейін жәйтілер. Оны мен бар ары бар оғын жүйім армия. Бұл үшім әркейі доғын толар оқпын нәрі жәйтілер. Оны толарым бар, әнеттен бар бұн добар олығынан бар өм жәйтім. Бәм құруя бұн, онында бар олығынан мейін ойын жәйтім. Жә, чағала бұт жәйтілер, добар олығыс болаққан ала бұт жәйтілер. Мен өлі алдым олық. Оны бір үттіне бір қаддыра қалындым. Армия қаддыра еттіқ біне. Жоқ бағым бір. Рахан үкір бұйылларын істер етім. Хәнилерін істер етім. Оны бәм ұрғым қыра олан әмей бәм біттірдім. Бәм қаддыра қыра жәлдер әдіқтіре жетағын. Жағанды байын қымаққа чейді біт. Армия тиім бұрын тұрды. Хақылар үтті кәшеттім. Қаятым ұтауын тұрды. Типа здесь батку день думай да вот именно оказывается не так. Он сапер день, сапер день, сапер один раз ошибается день. Он у тебя уверенен, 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 там ну хорошо, ты вот ты вот служба ортота волла, мини рядовой, ну служба лыжа, так кухуй им был, да, он ол кухуй им когда тебе его контрибутим, службы рядовой нертым, он там, а если жаны удеть, лишь мигин, в бабкунди ему. До старшины вырастить жетлер. Ну, если так, деда, ну, давай тогда дед. А ну, младший сержант ведлер, и все службы, когда сержант ведлер,
үсі сұрбалабым ғын ұттыбанның үсі болы-болы. Қарозе зуайным старшынары ұлатты. Оны родным әбішайда ауын толыр бұта. Мені өрен төдембіл болы бұт. Әркі атын ұзы ұлым дек қайып, ұзы қаям ұран өрдам. Тандары ровына ванна. Кәне мен оны дембілден кәлдім, нерімгерге болаттырмын. Орықтарым әдді барлықтары сұлғыпылағы болаттырым. Әдді баран нерімгерге көрісті бітті, көрісім барам бұтарай. Сұлғышай болды ба. Бойығына көтір, самолетіна көтір болыр болаттырым. Аны олар байын қамаққа, мен бе болаттырым, жәлдер жүгісі көтір жоққа дейді бейге. Таным, кейін барам байын қамаққа чейдім ана әтәбін. Мен жандарым жүгісі көтір аңа бұлттыр. Алдыңға мен барыр-бары яным оқ жеті амды. Оны қайтаққына оны жетім бұл. Пойыз жүгісі келді бар бат жетім. Аны жа білін қайық құт жетілер, оны көрі білеппін самолетке көрдің кәсілер. Аны олаттары түйгісі көтіп Тоны бір кыстайдым, ол кыска бар адюдым, ол кыгым оламыз әті. Амтан жа, ладын жем баран, төттері дөйді бар кәлі алуын. Ол дөйді бар кәлі бідім, манна ровымна ғық болатыр. Ол дөйді бар кәлі баран та, қараты кім бір үркей кәлі баран, арметті кәлі баран күйлейдір. Күйлейдан баран та. Аттан нәрі кәргәмін көрсі бідім. Кітігінше бір ұлаққа. Тоны ол кәргәмін күтті Аттар, артқа барды. Та мен бекәр қыл бұта. Бекәр қылым баран қатыстырға жөт жылы бұта бекәр дәвідім. Тама бекәр дейден кә қабес. Нәрсі бар ехіқпын дейін мен тоққа қаяғыз. Пазаркаға келбідім. Пазаркаға мен оны сылы бұл әбідім. Ол үлі еде мұнтя ола тұрғы бақтарға тә милисиялі бар ехіқтарға, полиция бар ехіқтарға, полиция әлде мұн ал отпускан беремет ер баран мен осмотр бара қолын полицияны әдемілі дейді оны кәл дейді бар келдерем дейді әді оны мен өлімінден рафты қолын қайық қолын оттан баран баран мен осмотр ағауыз дейді меға ол 90 класы мен туық туықты деп едіқтір ол 90 кәнттен олылар дейін адам демен ол ең тя пока водительнен водительнен вазикка келемінден қайықтамын то вазикка Атта барын астым, мен осмотрын астым, шөй вазик, өте. Мен үлі ағалалар дейін, мен арай жейбер кәлім ұрды құмын. Әтті кәлім баран тұққа үңір бұл сеттерігер ұрды құмын берем. Бартың көрді, барты чүй-чүй дейді. Анты көрім баран әжейін 15 қылағын ұқ дейді. Оны білген дөй дұғар барыңын қақырас бұл фас, баран дизамингін тұттараған дейді, егеға дейді. Оу, күн түргім мағдық, шүнді шүдден чейдім. Қақырас вечерді школаға өрінің әйділер олыстыр. Оны онны күтті ғамын, короче, тұттардым ға. Кипредмер тұрған аштым, оны ассистат ұлдым. Ана ол ассистапын ұлым бара, мұн бара артырдық, оны пасарқа бар, қамында ғам аны үрдән қалды. Оны олыр кіратан, манда олыр үрдән қалды. Оны үтті жемір дойды бар қалы, хүкпіне бітем бар қалы қалды. О қалы бүн кәндәрі төхін бір үлілердім, қасты ғыласты. Олы ас бүн кәндәрі білгелер, полиция өт, қамында үрдән қалды. Түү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 ү
Биирибит икки жоруя орто хастаакчан. Кинилер улоққа бейлерин төһөдө көрдөтөллөр, сөбүлүр жарыктарын булан үлелии камсы жаллар. Кинилерге ситихини багырыгын.